Hello, satung bo srang srang wngwi tongkha. Good morning, jotono no tini hinkhe to ang nogo thangnai, hinkhe norokno nogo thangmani video rok bo jora mankha hinkhe kisa misa phunuknai, hinkhe tabuk ang thangnai. Omo to ani putla kaisa Elina ni khe tei bangmani bo pura canteen ni manwi rok kwbangma paijak, amoni bagwi manwi bangkha ta boni khe. Chang chang tung suka market tini khe bahai khe jani sogwi samali. ओ, नहीं हुआ अभी तक। Miss London को लेके जा रही हूँ मैं। Hello. सुबह सुबह ये चाय भी पीकर जाइए। नहीं, मैं चाय नहीं पीती हूँ। Thank you. Tini hinkhe tamo mankha norokno phunukgano. Iko swtwi bubar mankha. Omono gudok khainai tini. Kwtham no lubia rwi moso kolom khai gudok chanai sap sap swtwi bubar thokjak sabai de. Aske naithok suka swtwi bubar. Yang nokha bai ekdom mwchang tong suka. Omo khe khangrai tini paijak phaimani. Oroni maktham gudogo rikha. Hingke omo hingke swtwi bubar rwui lubia, mushroom tei hingke eko swtwi bubar rwui khangrai rwui gudok. Wow, pura motom sasang tongkha omo. Thoknai hai se koli naigena. Wow. Khangrai rijak, swtwi bubar rijak. Mono kutung kutung ang tabuk gudoknai. Yango tongo, mangso. Mangso mosdeng khainai ta. Omo tamo? Choco pie. Wow, दिखाओ तो। Oh, wow. So yummy, tasty. Wow. Thoknai bwlwi. Yum yum wngnai. Wngkha, wngkha. Wow. Thank you. Haiphano ang to saya. Tothok. Wow. So yummy. Wow. Wow. Omo bo kumun. Omo hwnkhe ama talni amang chana muchungo hwnwi kaisa khosoi rw phaimani. Iko. Wow. Nwng to thokjak talni amang sakla? Thokjak. Thokjak ko. Nwng agi phuru ani bagwi swnamwi rwmani le. Oh, kubui no bwlasa. Hwnkhe omo hwnkhe mami mai. Omono ang sukliya, tini mo kisa se hwnkhe mono machine no, mixer machine no churuk sinai ta. Mo bai talni awang khainai. Hwnkhe chwng tabuk tamo khailainai sakla, chwng tabuk khailainai. Eko obo awang mami mai churuknai, churukmani pore khe tal rok sapiknai. Amoni pore khe awang khailainai. Hindi tha. Awang churuk gana tabuk. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang awang churuknai do. Kisa kisa khe churuknai. Bahai gura dang naigra swkang to. Churuknai. Tabuk hwnkhe. Wow. Thajing hai badam thogo. Hai diba? Saurisa. Hwnkhe tei waisa phuru bo nahari ma hwnai tani kakano. Wngkha, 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 wngkha. Aswk kwbang. Kisa kisa khe ma khainai tasingo hwnkhe kisa bang thang aboni bagwi kwbang time nangkha ta. Ang obo chana tongpi. Sorry, sorry. Bai khe chalai sa thang se maya. Tam saya sa khe. Easy. This is a very easy. Like this. This is the sweet. Tasty, yummy. Tabuk hwnkhe ang narikra khugui tongo, omo awango rwnani bagwi, hinkhe sakla hwnkhe belai no tongthokjak suka bo, ang bo phaimani jora hinkhe awang bo khaina nai tongo, hinkhe bo mar kheno tongthokjak kha ta, bini to dol se kwrwi khe phano, aboni bagwi ang phaikhe bo mar kheno tongthokjago. Narikra no tini bwsate se wngna hinwi tongo do bukur nungma bai. Yang khe kotorma se. Wow. Bwtwi kwbangma bwlasa. Ekdom kotorma. Mar wngnai mo tini. Hinkhe chwng tabuk tamo nunglainai sakla? Narikra bwtwi. Narikra bwtwi. Yang khe mo narikra kotorma se do, bukur patla mani, ang khe mo narikra bwsate se wngna mani je bwswk talang mani amchai se. Kotorma khe nukha ang, ase mo aswk narikra kotorma wngna. Mankha. Ready, one, two. Ba. Aswk bani se bai thangkha bwlasa. Nwng khai. Nukya wng tongkha video. Bwtwi si kwbangma. Oh, bwtwi bangla se. Kaham no. Ke tabuk o narikra bwtwi no sakla taste khai nainai hi, nai nai gidi bahai thothok. Bahai thothoka. Thogo. Thogo da? Ang nwng naigina do. Aswk twi ya ta, na? Aswk twi. Chai nai di. Bono kaisa chari ri rigena. Khorok nan sai swkang. Tasty. No? Call phai tongkha. Babuni call phai tongkha. Tabuk hwnkhe ang tal hugoya koine tal bwtwi nanai ta. Mwtwi ta omo kisa kumun rere, mane omo khe bisi munjak, omo bo munjak no, haphano kisa kwrak hai kwtamo. Tal bukur khuknai. O light tangwi jani miri miri khe nukjago do, yang nai nai khe kono miri miri kwrwi do, haphano video hwnkhe tangwi jani miri miri khe nukjago ta. Naiphaidi sakla tal bahai khe bukur khuk. Talmo tabuk ang khugya khui paikha mano tabuk. O jagani bahan nasinai ta bahan. Moida. Chini awang khaina hinwi ani gana se darai rok jat tokha manse. Oro le ekta sima, tal bwswlwi. Ekta. Gas wngo dal bora chakhe. Tabuk khe ang awang khlainani bagwi ready, haiphano awang khlaimani video tei chamani video o nwngliya na, ang edit khaiphuru rwtwkmani tei se manliya, biyang jani thangkha. Khe tini video aswk no wngsinai.